Bon bini den nos edishon di Siman Santu. Awe nos te konta bo un tiki di e Kaminda di Krus Bibu. Esaki a kambia di distrikto, pero tambe su ruta a kambia, hasiendo esaki un tiki mas largu. Tin algun kosnan tambe ku a bin adishonal e aña aki. Gina Nieuwboer ta konta nos mas di esaki. Camino di Cruz Bibo lo ta diferente e aña aki, pasobra e ta den lo ta den e cayanan di Santa Cruz. E ta sali for di Misa Inmaculada Concepcion, parti patras, y nan lo ta bay tin e sutamento di Jesus. Despues di esei e ta tuma kaya prinsipal, pasa drenta n'e rotonde e ta drenta kaya Betico, bini te den e parking lot di misa di misa. Na e skina patras lo tin Jesus lo wòrdu sentensiá. Despues di esei e ta bolbe sali, anto e ta bira na man drechi. Te na oficina di notaris Tromp, djinan e ta bira na man robes, sigui dilanti scol lo tin un stage y despues e ta basa door di Papilon sigui den e caya, prome caya na man robes te na sede di mep. Djinan e ta bira na man robes atrobe, te na rotonde i di rotonde e ta bai richting misa. Dilanti misa Hesus lo wòrdu krusifiká i despues tambe lo e resusitá. E ta diferente pasobra e kayanan ta mas grandi, e personanan ku ta para na banda tin un mihó bista di e proseshon, aunke nos ta invitá tur persona ku ta para na banda pa join nos den e proseshon. E ta un punto nuebe kilometer, e ta treshen meter mas di loke normalmente nos ta hasi den Dakota, pero atrobe ta pa Señor nos ta hasiele. Dus esaki nos ta invitá pueblo di Aruba kompleto pa por partisipá, bin ke muchanan pa nan por mira i tambe asina nos ta konmemorá sufrimentu di nos Señor Hesus. Nos ta bai tin tent i tambe stul, pero atrobe pa e kantidat di persona tin posibilidat ku e stulnan no ta sufisiente. Tin persona ku tin nan stulnan speshal i pa nan por sinta mas kómodo, bini ku boso stul libremente i tambe pa e personanan ku no por kana por keda akinan durante ku e proseshon ta tuma lugá den e kayanan di Santa Cruz. Lo tin orashon na misa te ora ku e proseshon bin bèk. Nos ta pidi pa e muchanan, duna e muchanan e oportunidat laga nan por mira i no laga nan sinta abou, si nan tin un kusinchi òf un stul chikito laga nan bin kuné, asina nan por pasa parti padilanti i por mira krusifikashon di Hesus pa e keda den nan memoria i asina nan tambe por keda ku e bunita rekuerdo einan. E aktor den persona di Hesus lo ta Arthur Comendencia, nos tin pa Maria Fatma Rigaud, Joali Lake ta Maria Magdalena, i nos tin Ghislaine ku ta Veronica, Pilatus ta Jontje, konosí komo Jontje. Dus nos tin vários persona ku ta basta konosí den nos komunidat ku lo ta tuma ròlnan prinsipal pa ku Kamin di Krus Bibo, pero nos portanan ta habrí pa pueblo di Aruba kompleto pa tuma partisipashon sea un ròl òf kana ku nos den e proseshon. Lo tin verkennersnan lo toka huntu ku dus durante di e proseshon de despues ku e proseshon despues ku Señor Hesus tuma su su krus. E sutamentu di Hesus ta kuminsá pa dies or di mainta patras di misa manera menshoná kaba dilanti di Club San Martin i despues ku e total lo e dura mas o menos un dos ora i mei. Ke men pa rònt djes dos ora i mei lo nos ta kla. P'esei nos ta pidi tur hende pa bin ku nan bòter di awa i tambe un paña fresko òf un sombré, un paraplü, pa nan protehá nan mes dor di e solo i tambe si nan tin ku bebe kalke medisina tum'é promé paso e solo ta fuerte. Aunke nos ta bai tin Rode Kruis ku nos, pero esei no ta e intencion tampoco pa pa por algo, nos no ke pa nada pasa niun hende. Mi tin ku agregá ku e parking lot e mainta ei lo ta será, pasobra esei ta pa protekshon di e e vehíkulo di kada persona, dus no no lo no por drenta outo den e parking lot akinan. Nos ta haya pa añas nos ta hayando turistanan ta bin e bin partisipá, dus kana den e proseshon, nan ta film'é i nos ta haya reakshon di nan i nan ta bai kunele nan pais asina present'é pa nan famia. Tambe nos ta haya personanan djafó ku ta mir'é via Telaruba òf otro medianan di komunikashon. Di Hulanda, di Kòrsou, di Boneiru, di Merka, dus esei ta reakshonnan ku nos ta haya i nos tin ku bisa ku tur reakshon ta hopi positivo. E promé Kamin di Krus tabata dia dies di aprel 2009. Nos por bisa eigenlijk diesinku aña, pero nos tin ku skip e añanan di covid i e añanan ku no tabata posibel, pero nos tei atrobe i ku Dios su poder e aña aki lo ta hopi grandi den e kayanan di Santa Cruz. Kampamentu ta dushi, ta bèrdat, pero nos tin ku zòrg pa nos tin nos permiso bij de hand. Esaki ta paso hopi kontrol ta bai tuma lugá. Pero kiko ta pasa ora nos no tin e permiso kinan òf nos no kumpli ku un di e reglanan? Liliana Rasmijn, vocero policial, ta conta nos un poco mas. E dia ta un dia normal, dus tur hende ku ta bai kampo so nos mester kòrda tin diferente kultura, diferente pensamentu. P'esei pero ta hasi un apelashon mirando e parti di Bierna Santu ta wòrdu hopi respetá kinan komo nos kultura pa tene kuenta vooral ku e músika. Pasobra tin hende ku ta ègt bai i bai den nan seno familiar i ta reflekshoná, ta hasi nan konan, pero no ta tur hende, p'esei nos mester respetá e parti ei. Pero nos ta purba semper di tene tur kos, pasobra kòrda den e permiso tambe ta papia di 55 decibel, ke men e músika no mag di pasa 55 decibel. P'esei semper nos ta bisa, tanten ke no ta un molèster pa bo bisiña. Pero e dia di djabièrnè tur hende bai rustig, polis ta bai tei tur kaminda visibel. Si bo tin algu ta molestiá bo òf bo no ta kontentu ku e bisiñanan banda, djis aserká polis. Semper purba yega na un solushon. Si ta asina ku semper nos hasi un apelashon, wak pa bo tin un EHBO kit disponibel. Tambe wak pa tira bista riba e muchanan, no laga mucha ku mucha wak pa otro. Sòr pa tin un adulto i asina ku por semper tene bista pasobra nos ta bisa, nos ta papia di ta ban di lama, ke mes ban kuida nos muchanan. Sòr pa nan tin ku e bebe, sunblock tambe si ta importante pa nos tur, pasobra e solo ta hopi duro. Di nos parti nos kier dis desea tur hende dos simannan di kampamentu hopi trankil, reflekshoná, kada hende ta pensa i kere den nan pensa, nan tin nan pensamentunan pa ke dianan aki, pero ban respetá otro i ban trankil ariba e kareteranan tambe. Sí, normalmente nan lo ta disponibel pa tur e área, ful Aruba, nan lo ta move den diferente partinan di kampamentu, pero tambe e polis nos tin nos parti di flex team tambe ku tambe ta esun ku ta tira ta yuda e parti di patruyanan riba kaya, tambe nos tin nos polisnan di bario, tambe e polisnan ku ta handle e vergunning, SBV'ersnan ku tambe ta bai tira bista i kontrolá durante e temporada aki di kampamentu. Ke mi no solamente kinan, pero kòrda riba nos amigonan di Maritim ku tambe, polisnan maritimo tambe lo ta riba lama. Siman Santu ta un siman pa reflekshoná, mas ku tur kos, reflekshoná i konta vooral nos muchanan e bida di Hesus, pakiko el a muri na krus pa nos. Pastor Jairo awe ta duna nos e palabra di reflekshon. Djabièrnè Santo. Ariba e dia aki e pueblo di Dios ta bini hunto atrobe pa konmemorá sufrimentu di morto di nos Señor. Apesar ku aki na Aruba tin kaminda di krus desde oranan di mardugá ku ta sali for di diferente puntonan, e mayoria ta kaba na Kapèl di Alto Vista i tambe tin unu den forma di obra teatral, tòg e seremonia di mas importante ta keda esun di iglesia. Den algun parokia ainda e dia aki ta hasi kaminda di krus promé ku e seremonia i tambe sa lesa e lektura di e shete último palabranan di Señor. Den kareda di tres ora tardi ta sigui seremonia solèm ku lektura di Pashon di Señor ku interseshon pa nesesidat di humanidat i pueblo di Dios. Pueblo di Dios ta venerá e imágen di Señor ariba krus despues ku e ta keda desvelá. E dia aki ta dia di orashon, silensio, ayuno i apstinensia. Liturgia ta kuminsá den silensio, i saserdote ta bai plat abou miéntras ku pueblo ta na rudia pa kuminsá di forma austero i sosegá, preparando pa skucha e deskripshon di profeta Isaías di e realidat di sufrimentu i entrega di e Yu di hende, i pa despues para riba pia pa skucha e lektura di Pashon di Señor, kual mester keda skuchá ku un kurason habrí, atmirando e amor di un Dios ku ta muri pa amor. Nos kontesta dilanti di misterio di salbashon aki no ta keda nada otro pa bin dilanti i adorá Cristo na krus. Pueblo di Dios ta bin dilanti i ta sunchi imágen di Cristo na krus, Un sunchi di amor profundo esaki mester ta. E mesun amor ku Dios Yu a entregá su mes pa nos. E dia aki, apesar ku no ta selebrá misa, tòg e pueblo di Dios ta bin dilanti pa risibí Señor, pa finalmente e liturgia ta sera den silensio profundo i meditativo pa marka e komienso di Señor su deskanso den sepulkro. E último minütnan na krus di Hesus, el a bisa hopi kos importante ku awe nos ta reflekshoná riba nan. Diákono Gilbert ta duna nos e palabra di reflekshon di su último minütnan na krus. Si locual cu nos ta mira cu realmente den e momento di morto di Señor, caminda cu nos a realisa cu durante su etapa di bida y locual cu tambe ta interesante pa nos mira cu locual cu ta su discipulonan, discipulonan cu a kere den e Mesias, a kere den e personahe ku lo a yuda nan di un of otro forma, pero tòg nos ta mira ku e disipelnan mes a bandoná Hesus. Pakiko? Pasobra ora ku nos ta realisá ku na pia di krus tabata tin un disipel, lokal ku Beibel ta rekonosé esei komo e disipel stimá, tabata tin tambe su mama. Siguramente e dolor ku su mama tabata tin di mira Hesus na krus Bahando esei, bahando Cristo for di cruz, ta tin ke berdad den un caminda cerá. Anto den esei ta tuma lugar algo cu mundo, mi ta bisa mundo practicamente, ta haci algo diferente, algo nobo. So si su mira diferente religionnan, no tabata tin un cu realmente a traspasa, kita morto y bin cu bida. Anto esei ta duna nos e motibu komo krientenan di mira ku morto no tin e último palabra. Morto no ta tur kos. Simplemente nos mester por mira morto ta simplemente un pase pa lokual ku ta trata di un otro bida. Anto e otro bida aki nos ta bai realisá den e silensio un ratu asina ku Kristu Hesus a keda wani bou di tera. Ketu asina. Anto den e anochi, den e mardugá di e di tres dia, nos ta realisá ku ta tuma lugar un evento ku nos ta yama e resurekshon di Señor. Anto e resurekshon ei ta bin bèrdat ku momento ku Dios, e ora momento ei nos ta rekonosé bèrdat di esei, Dios tin e desishon pa kambia lokual ku ta kontenido di humanidat. I nos ta mira e resurekshon ei ta bin ku hopi kos aserka, pasobra momentu ku Kristu Hesus ta resusitá, Beibel ta mustra nos e diferente hazañanan, pero e silensio, pasobra no ta konta nos kompletamente kiko a tuma lugar manera ku nos a skucha bèrdat den Beibel kon su nasementu tabata ta, nos a skucha kiko el a hasi durante su bida públiko, pero kinan ègt un silensio kompleto. Den ku dado momento nan ta ta den evangelio di Mateo ta mustra ku, ey, ban gaña ku nan a hòrt'é, nan a hòrt'é kurpa. Kimen nos a bin yen historia huntu ku esei, pero tòg ta bin un par di kos importante ku nos ta mira kiko a tuma lugar, un graf bashí, e graf abrí, Nos ta mira tambe lenso bentá. Kimen konnan ku tòg den bida ta importante pa nos mira ku no ta simplemente e testigonan tabata hende, pero e testigonan tabata algu manera kompletamente sunó, ketu, ketu. Anto ora ku nos ta mira esei, di e Pasku di Resurekshon aki, ku Kristu Hesus ta resusitá bèrdat riba djadumingu, ta duna nos sentro di un kambio kompleto den historia di humanidat, manera mi a splika esei. Pero ora ku nos ta mira esaki, Kristu Hesus ta resusitá, Kristu Hesus ta bin, anto e ta bin enkuentro ku su es hendenan ku e tabata stima. Siguramente e promé enkuentro Maria Magdalena, kaminda ku e disípulo aki e tin ku hiba e mensahe no solamente lokual ku Kristu Hesus ta anunsiá na dje, pero hib'é pa su apòstelnan. Anto den esaki nos ta mira tòg ku e mensahe ku Señor ta duna Maria Magdalena ta hiba E mensahe di Cristo Hesus a resucita pa nos tambe como fiel siguidornan cu simplemente e mensahe cu nos ta bay trece awendia ta e resureccion di Señor. P'esey locual cu ta tuma lugar tur encuentro ta un resureccion nobo, un encuentro nobo. Berdad nos ta papia di pasion, morto, pero nos no por keda sin papia di lokual ku ta e kontenido importante di resurekshon. I esei ta kontenido ku pa nos ta núkleo di nos bida. Pasobra resurekshon ei ta duna nos un apetito nobo, un bida nobo ku den Kristu Hesus so nos por hañ'el. I esei ta lokual ku ta ku ta e apertura di 2000 aña ku nos ta papia di kristianismo, di apertura ku lokual ku ta trata kompletamente un kambio den generashon di mundu. Anto esei ta bunitesa ku ku nos por bisa te awe, ku nos por bati na nos pecho di bisa ku, ey, mi ta un fiel siguidó di Kristu, pasobra lokual ku el a hasi pa mi na krus, lokual ku a tuma lugar pa medio di su morto, pero tòg E bida ke ta duna mi, anto esei ta e resurekshon, i ami tambe por gosa di dje, tante ku mi ta pone mi konfiansa den dje. I kada un di nos ta yamá pa kana den e kaminda di santidat. Nos ta kai, nos ta lanta, pero e resurekshon ta konta pa kada un di nos. Anto esei ta lokual ku nos mester por mira den e bida ku Kristu Hesus ta fuente i kulmen di lokual ku kada un di nos ta yamá p'e. P'esei, mi ta pidi kada un ku ta skuchando e momentunan aki bèrdat pa nos reflekshoná i habri nos kurason pa e amor ku Dios a duna nos, pa e no ta en bano, pero simplemente pa nos haya e oportunidat ku Dios ta brinda nos. Manera mi a bisa, Dios no ta leu, e ta serka. I kada akto di amor ku nos ta hasi, Tur rekompensa nos ta risibí den shelu. Dios bendishoná boso rikamente. Danki pa kompañá mi den Siman Santu. Den e edishon akinan nos a papia diba e bida di Hesus i tur lokual ku tin keber rònt di kampamentu. Nos ta bai laga bo ku palabra di reflekshon di Pastor Jairo. Danki. Un cordial saludo mi rumannan den Cristo. Nos ta drentando e siman mayor. Prome cu nos drenta e siman mayor of siman santo, nos mester a cana durante cuarenta dia, cuminsando cu djaranson di shinishi. Nos a drenta Cuaresma bou di e invitacion pa bini bek, pasobra awor por ainda manera profeta Joel ta bisa nos den e prome lectura di djaranson di shinishi. I tumando shinishi riba nos cabes nos frenta, e Palabra di Dios ta spierta nos pa bida di oracion, pa ayuno, caridad pa cu nos prohimo. Ademas e tempo ta propicio pa medita Pasion di Señor den caminda di cruz i tambe acerca e Sacramento di Reconciliacion. Sin duda, nos a hasi esfuerso pa kumpli ku esakinan. Ata awor nos ta dilanti di Siman Mayor. I nos ta habri e siman aki ku Djadomingo di Pashon òf Djadomingo di Rama, rekordando ku Señor a drenta Herusalèm i ku tantu alegria nan a risibié. E Siman Mayor ta habri pa nos den historia di salbashon e relato di Señor su pashon, su sufrimentu, su morto, pa asina nos drenta den ambiente di Siman Santo. Nos ta kuminsá ku nos selebrashon ku tin dos aspekto kual ta e proseshon na honor di Kristu Rei i previamente nos ta lesa e Evangelio ku ta nara e historia di entrada di Hesus den Herusalèm. I e lektura durante di misa ta konmemorá e Pashon di Señor. Ta selebrá e entrada mesiánika di Hesus na Herúsalèm prefigurando di antemano e triunfo di su resurekshon. Pero, pa nos yega ei, ta nesesario pa nos pasa promé na pashon i morto di Señor. E elemento mas bieu den e liturgia di dia ei tabata e lektura di pashon, i na final di siglo diesun a introdusí e bendishon i proseshon ku ramanan, kual te dia di awe iglesia ta hasi. Mi rumannan, laga nos habri nos kurason. Nos kurason mester ta Herusalèm alegre, kontento pa risibí Señor den nos bida, den nos kurason i den nos historia personal.